Siyabonga kakhulu. Uyazi ufika ngela xesha abantu befika beshunyayezwa ebethathiswa ilifa elinguYesu. Alibonga igama lenkosi. Kuthiwa thatha uJesu lilifa oliphiwayo uThixo. Sindisiwe, izono zami zixolelwe. Ndingowaxingana ifani ekhaya lilapha elisikisiki. Ngokuzalwa ndaphinde ndakha kula ndawo. Uamen khona. Ndingumntwana kaThixo. Ndingumkhwenya ngapha kwaGcwanini. Sele iminyaka eli-17 ndazalwa kulamzi. Igama lenkosi malibonge. Kwesithi izandla zethu. Nkosikazi andikamtshintshi isengowaya. Uamen khona. Abashibali babatshintsha abafazi andikamtshintshi ngoba ndisasindisiwe. Igama lenkosi malibongwe. Ngamthola uJesu ngasindiswa 2008 ngoMeyi ndanitshata la nkosikazi 2008 17 years fully siyiqibile. Siphethe unyaka we-18 sikhonza uThixo. uYesu uyakhonzeka. Wafika ekhaya isimo singesihlanga. Ndivamise ukuyithetha lento ethi ndiyambonga ukuba kufike uYesu kungekafiki izinto zininzi. uYesu wafika ekhaya izinto zihlukene phakathi kungekho kuhle. Alibona uthando lukaThixo. Wasinceda ke uYesu ngokuba asixolele izono. Uyabona izinto zonke uThixo asiphe zona, ayikho into enexabiso njengendaba yokusindiswa. Izinto sibakho ziphinde ziphele, kodwa le kukusindiswa into sihlala sinayo ngalo lonke ixesha esiphila ngalo. Ukusindiswa ke ayonto ngaske uthi ndiyakwazi ukuyenza. Uyenziswa lubabalo lukaThixo. Tshona kwelanga usithi usindisiwe, uncediwe. Ukho umuntu okuncedileyo ukuze ube uye wasindiswa. Igama lenkosi malibongwe. Cela ke siwafunde lamazwi akwincwadi kaYohane chapter 1 verse number 16 no verse number 17 no 18 sibe sesiyathandaza ngegama lenkosi. Ngokuphuphuma kwabubele bukalizwi thina sonke saphithikelela singenasiphelo. Ngokuphuphuma kobubele bukalizwi. Ngoba le chapter ichaza ngolizwi. Ithetha ngaye imveza ukuba ulizwi wenziwe waba inyama. Uthi ke xa ibhala lo mbhali wale ncwadi ngokuphuphuma kobubele bakhe ulizwi usinike thina sonke intsikelelo ezingenasiphelo. Intsikelelo ezingenasiphelo siziphiwe ngobubele bukalizwi. Verse number 17. Nakuba uThixo xa wayinika abantu umthetho, wabanika abantu umthetho ngoMoses. Umthetho. Xa uThixo enika abantu imithetho, wabanika ngendoda egama linguMoses. Wabanika abantu imithetho.
futhi lo mithetho uThixo owabanika yona abantu yayiqonde kuhlanga oluthile. Yayingeyo mithetho ehambe nabo bonke abantu, yayichonge isizwe esithile. Kukho abantu bebengafikeleli kulo mithetho. Sizayifunda incwadi yabaseEfese isichazela uba thina besingena Kristu besingaphandle kule mithetho eyanikwa abantu ngoMoses. Funda. Nakuba uThixo wasinika umthetho ngoMoses. Yes. Ubabalo nenyaniso. Ubabalo wasinika ngoYesu Kristu. Ubabalo luhamba nenyaniso. Salunikwa lona ezi zinto zimbini, ubabalo nenyaniso. Sazinikwa zona ezo zinto nguYesu. Xa uThixo edlulisa ubabalo nenyaniso, uludlulise ngoYesu olobabalo. Abantu ke bafike behlukanise bayisiye inyaniso bagijime nobabalo. Yesu. Abantu bafike xa beshumayela behlukanise bayisiye emvinyaniso le bathethe ngegrace yodwa. Bangathethi ngoba ezi zinto zimbini azehlukananga, zesazihamba zombini, inyaniso nobabalo. Kufanele ngokushunyelwe ukuba bazamamsisi kwigrace. Kaba baconfuse abantu ukuthi nokudla izono, ukuthi uzidla izono under the grace. Abantu baphila nje benxila, banxila kukho abashumayeli bokubathuthuzela. Kokuthi nokunganxila as long usakho, ungalulahla ukholo unxila. Alukho ukholo olwenza abantu baqhubeke nokunxila. Kwintshumayelo ezenza abantu baqhubeke nokona, bakhohlwe into yoba igrace nenyaniso ziza zihamba zombini ezonto. Funde nkosikazi le vesi sizothandazela abantu bakaThixo. Akukho nomnye umuntu Verse number 17. Nakuba uThixo wasinika umthetho ngoMoses. Wasinika umthetho ngoMoses. Ubabalo nenyaniso. Kodwa lona ubabalo nenyaniso. Wasinika ngoYesu Kristu. Ubabalo luhamba nenyaniso. Ezi zinto zombini zivela kuYesu Kristu. Jesus. Hamba. Akukho nomnye umuntu wakhe Ibe seyisithi babekayithetha uMoses iphela kulaa ndawo yokuba weza nomthetho ingabusachaza. Kodwa xa kufikwa apha kuKristu kuyachazwa, kucaciswe, kuthiwa akukho namnye owake wabona uThixo. Hamba. Akukho nomnye umuntu wakhe wambona uThixo. Abantu bamazi uThixo ngokumazisa. Le ndoda eza nobabalo nenyaniso yabonana noThixo yona. Kuthiwa ke xa ichazwa ngayo akekho owake wabonana noThixo. Bakhona abantu abathi sike siye ezulwini, kodwa iBhayibhile ithi akekho. Akekho futhi oke wambona uThixo. uThixo sizambona xa kufika uYesu. Jesus. Ungaba nayo irevelation ngoThixo kodwa ukumbona. Jesus. Yala iBhayibhile. uMoses wake wathi hamba noThixo, wathi wena Nkosi uthe ukholisekile ndim, wathi ngoku into endiyicelayo kukukubona. Yatrayika le ndoda yathi uba ngaba awufuni uba ndikubone suvuma sihambe. Wathi uThixo ndizawuhamba nani? Yathi le ndoda ndifuna ukukubona. Wathi uThixo ndibonwa ngumntu mna aphile. Yanyanzelisa le ndoda ifuna umbona. Wathi uThixo jonga naliliwa ngakum. Xa ufunda incwadi amaKorinto okuqala ithi elo liwa yayinguKristu. Because bonke
bonke abantu abafuna ukubona uThixo ngoku bema phezu kwaKristu. Ngokuba kuKristu sombonela uThixo because God is in Christ. Jesus. Thank you, Lord. Now, akabalwa uMoses akuchaswa abantu abake babona uThixo njengomuntu ambonileyo. Lithi iBhayibhile uThixo wamkhombisa iliwa ngakuye wathi ngiza kufaka kwifanta uzomfaka kwicrack yaliwa. Uthi ke ndiza kwegquma ngesandla uzobona umshana wami ngoba akekho ngandibona phinda ahlale kweli lizwe. That is why John kayibhala lencwadi esithi akekho Moses izangambona uThixo akekho. Moses wahlala for 40 days and 40 nights. Lithi iBhayibhile wayehleli noThixo bayakubhalwa kwimbali zabantu ababona uThixo kodwa enye indoda ebonene naye kuthiwa nguKristu yedwa. Kuthiwa nguYesu yedwa. Akaveli kwimbali zabantu ababonene naThixo. Funda standards ka ulesithanda izandla zethu. Akaveli akekho velayo kwimbali zabantu ababonene noThixo. Akukhona omnye okwambona uThixo. Le ndoda ke kuthiwa iza nobabalo nenyaniso. Abantu bamazi uThixo ngokumaziswa ngunyana wakhe. Ukuze abantu bamazi xa befuna uThixo abantu. Jesus. Bamaziswa uYesu ongunyana kaThixo. Ngamanye amagama akekho umuntu ongazana noThixo uYesu engekafike ebomini bakhe. Bonke abantu abazana noThixo bamaziswa uYesu. Seso sizathu uSathane esibangela uba makavume uyongena ecaweni kodwa ivale indlela eya kuYesu. Makavume uye kumprofeti kodwa ungayi kuYesu ngoba umprofeti ngeke akwazise uThixo uzophelela kuye. Makavume ubonane nompostile wakho kodwa ungayi kuYesu ngoba akekho ongakwazisa uThixo. Ayivalwa indlela ebheka enkonzweni, kuvalwa indlela ebheka kuYesu. Indlela ebheka ecaweni ayivalwa kodwa indlela ebheka kuYesu yavalwa ngamazwi Yesu. Ungazazi zonke izinto kodwa uYesu yena ungamazi. Ngamazi funda. Now iBhayibhile ke ithi ubabalo lweza ubabalo nenyaniso noYesu. Bonke abantu abasindiswayo ubabalo lusindisa abantu. Ubabalo ke alwehlukaniswa nenyaniso. Ubabalo ezizinto zimbini zihamba kanye kanye. Siyathandaza. Incwadi yamaRoma kuchapter number 6. Khawuleza siyifunde incwadi yabaseFese kuchapter 2 verse number 8. So ubabalo sisindiswa ngalo. Siphuma ezonweni sisizwa lubabalo. Abantu abaninzi bayebathi insindiso le ayifanelanga xa bebala izinto abazenzileyo. Akekho owasindiswa seqale wayeka isono kodwa sibanjwa lubabalo sinje ngoba besinjalo. Khawuleza siqale kule ncwadi yabaseFese chapter 2 verse number 8. Khawuleza.
Ufuna isixhosa esidala. Sindiswe ngobabalo thina. Sisindiswe ngobabalo thina. Efeses chapter 2 khawuleza. So udani ngoba abafundi beBhayibheli nonke aphethe niyaphathayima eBhayibheli. Nizakhangela uba yazi bama Efesa ndawoni. Verse number 8 ama Efesa. Verse number 8. Kuba sisindiswe ngobabalo. Nangalo ubabalo lunamandla okusindisa. Ubabalo lunamandla okusindiswa. Thank you, Jesus. Eligama lithi ukusindiswa lithi umuntu ongenwe uYesu wehlukaniswa nezinto uYesu ebefike ezenza. Amen. Bakhona abantu abathi ekuthi abasindiswe bengasindiswa bengazange bayazi kwa i-taste yokusindiswa. Zange abayazi kwa i-taste le yokusindiswa. Sivele sathi kuba baphakamise izandla bavuma uYesu bathi basindiswa bamkela uYesu kodwa abasindiswe abantu besindiswa basindiswa kuba sebephumile ezonweni zabo. Ayikokusindiswa okuxhoma kwezandla nje. Sisindiswa lubabalo. Siphuma ezonweni ngobabalo. Funda. Kuba nisindiswe ngokubabalo nangokholo. Futhi nina nenzelwe into ibinganifanelanga. Nibonelelwe. Sisibonelelo kusindiswa. Ukuthi kwakade wena kubeke esibeni umonile. Abesethatha amatyala akho angawabali phezu kwakho. Uthi ubulingela ukohlwaya ngenxa yesenzo zakho ukohlwaya. Asike lo muntu ebefamba uyakubetha akubeke esifubeni akuphande. Akekho umuntu othonile athathwa abekwe esifubeni ngulo muntu amonileyo. Aphinde abe ne-appetite yokona umuntu owenze lonto. Besingafanelekanga uphandaza lokushumayela indaba ezilungileyo zakhe. Sisizwe lubabalo. Sibhekwe lubabalo. Asingenanga ngengqondo nemali yethu yoba inkonzo ndazalwa ngabazalwana abasindisiwe. Yonke abantwana bekholo nabasebesindisiwe abantwana ufike behlutshwala benxila besenza into engenziwa ngabazali babo. Salvation ayifani necawa. Wenzelwe inceba. Oh Yesu. Ungena ngenceba. Ake size labantwana bezicawe sisindisiweyo. Kudla uthi okwezicawe sizwe ukuthi abantwana bethu basindisiwe. Zitsho sithi into yakho wabo le. Bayeka ukuthi icawe yakho wabo, isalvation nayo yakho wabo. Abantwana abazalwa ngamakholwa asengxakini kakhulu ngoba bafoswa ngenkani kwisalvation. Bangena ngegazi lonina noyise. Abamabandla amaninzi amanye abulawe kuba enyukile abantwana bakhula bazilida zamabandla bengazange basindiswe. Bangena konina noyise. Zabola icawe. Isalvation ayingenwa ngolo hlobo. Funeka ndimazise umntanam icawe le eyakona kodwa insindiso yayo yakona ifunyanwa ngobabalo. Abantu abaninzi babaforce abantwana babo babaforce kwinkolo. Bebaforce ngenyama. Bebaxeleza indlebeni into yakona le. Tuyakwabo le ayokwabo isalvation. Bomxelela inyani uthi icawe le yakho kodwa insindiso ayo yakho. Yaba nambonga uthi kona ndiyambulela uthi kuba abazali bami bangasindiswa kuqala. Kusindiswe mina kuba ndibukela abantwana babazalwane berojwa. Bengene ngonina bona enkonzweni.
kunzima kakhulu ukusindiswa komntwana umuntu okholwayo. Ngakumbi aba bantu banamaqhinga abangazange bamthole kakuhle uYesu abe nencamba bakubo. Ngoba nabazaba basindiswa kakuhle. Yabona ngoba abafazi enkonzweni abangazaba basindiswa xa bebona umuntu oshumayelayo ngumfana bambonela intombi kwentombi esikolweni. Bafazi abangazange bangenwe nguYesu. Babona intombi ekhonza kakuhle bayidibanisa nomfana okhonza kakuhle bayile umntana makathathe nomntana makathathe bayepenika abantu xa bengangenwanga nguYesu befuna makathathe angadawe makathathe uzawiswa yini umuntu akagcinwa indoda. Hey noma selibhadlile noma selithena bhadla ngoba nje naba bedivorce besindisiwe kusho ukuthi ayincedi lento ayingomandla endoda agcina wena uphila holiness. Amen. You never uthi wehlulwe ubuntombazana ucimba uzoba ngumfazi obhadlileyo onoThixo sowutshatile. UbuThixo umfumananga ungenamntu. Unzima kakhulu bomfumane sowunomuntu. Yesu. Ekwehlule uwedwa. You. Ngeke uthi kuwehlule uwedwa uzomthola kanjani seni babili? Ake sithi izandla zethu. Na uThixo uzumqapha uThixo ufumaneka kakhulu. Ngexesha uwedwa. Labo badivorce sebesindisiwe ukuthi ababesindiswe bengamantombazana bangabafana balahlane. Zange babe naye. Zange. Inona kwa abantu ba ecaweni kukho umoya wasecaweni. Kube khona umoya kaThixo. Umoya wasecaweni ayingokaSathane. Cha umoya wecawe awukunqandi kwinto yiyo. Yakonza ulilunga futhi thembekile caweni ekuthambeka ecaweni. Uzenza izinto ezimbi ezixabanisa wena noThixo andithi icawe. Now umthatho ke ngofika ukuexpose uba umthetho wakho wena ubungenaye uThixo. Now igrace xa uyifumene itshintsha isimilo sakho. Kawulezo futhi kuba nisindiswa ngokubabalwa nangokukholwa. So akekho umuntu ongaba nebhongo lokubhongosela omnye umuntu ngoba lento akayifumananga ngamandla akhe, fumaniswe lobaba. Hamba nako kungaphumi kuni nalento ayiphumi apha kuthi kusisipho sikaThixo. Sisipho sikaThixo kusindiswa. It is a gift from God. Chapter number 2 uThixo sibese siyathandaza. Wanqa umusa ibona ngiphila nje uThixo akavumanga Empilo yami uThixo yena uThixo akavumanga impilo yami. Uthi sisindiswa ngaye umusa. Musa kaNkulunkulu uyakugcina. Oh yes. Uyakugcina manje. Gcina ungumama akugcine umsa kaNkulunkulu baba lo kaThixo lokugcine. Toyishabelela athi siyagcinwa esandleni somusa. Sigcinakala. Thank you Jesus. Madoda siyagcinwa. Abekho abantu abaphuncuka elibabalweni kaThixo. Abazali bethu bahluleka kukusiqeqesha futhi awusekho umzi onomthetho nokwazi ukuqeqesha abantwana kodwa umusa kaJehova usenayo lonto.
Amen. Siyaqinwa. Siyaqina. Namabandla yeka ukufundisa abantu. Baphela befundisa. Abathi hayi nabanqandayo. Kodwa umusa kaNkulunkulu usenamandla ukubagcina abantu abawufumeneyo. Oh yes Lord. Siyaqinwa. Siyaqinwa. Ivangeli lineqiniso elahlukanisa umuntu nezono sele linqabile uba lisunyayelwe, kodwa umusa kaNkulunkulu njalo uyavela. Oh yes Lord. Siqinile. Yaqina. Qina phakathi kwezinto. Beyintombazane eqiniweyo. Ekhona amantombazane ephila into ayithandayo. Bethi wena uncedwa yini? Uthi ndisesandleni somusa. Andisekho esandleni zabazali, ndikwesomusa. Haleluya. Jesus. Musa. Glory to God. Yabagcina abantu umusa kaNkulunkulu. Uzelwe kumamakho usemncinci, ufelwe kutatakho usemncinci, ukhule kungekho muntu ngumzali okuqoqayo. On the way. Jesus. Hlangane nendoda ishumayela umusa kaJesu, uthole umusa kaNkulunkulu, uqoqeke ngathi basaphila. Uyabagcina umusa abantu. Haleluya. Hallelujah. Thank you Jesus. Ongene ejele uphume njalo ayikwazi ukumsiza, kodwa esandleni somusa iyabuya impilo. Hallelujah. Thank you Jesus. Hallelujah. Ungene ecaweni baphethe into yonke bekwenzelelela, kodwa isandla somusa sithi hayi ungangeni ngapha, ngena ngapha, ungaphili ngapha, phila ngohlobo. Sayithatha le imusa uyabagcina abantu bakhe. Yes Lord. Hallelujah. Jesus. Siqiniwe. Hallelujah. Siqiniwe manje. Siqiniwe. Siqiniwe. uSathane ubhiza abaphandle, wenza abashumayeli bafane, wenza abantu baphethe into yodwa, wenza abantu bafukelane nevangeli leqiniso, uhlanganisa abantu abashumayelayo ukuze babe ngamaqokobha. Kodwa umusa kaNkulunkulu uhlala imizalo, uyabakhangela bakhe. Siqiniwe. Hallelujah. Jesus. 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 Thank you Jesus. Asiqinanga siqinile. Siqinile. Baleka kawufunde lencwadi yamaroma chapter 6 verse number 1. Khawuleza umusa kaNkulunkulu. Umusa kaNkulunkulu. Umusa wona umusa kaNkulunkulu. Umusa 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 kaNkulunkulu. Wanele bongena. Wanele bongumusa. Ufusa bafile. Thank you, Jesus. Incwadi yaboya ke yamasefese le chapter besifuna verse number 1 uthi nani ke nanifile siziphoso nasizono. Jesus. Umusa kaJesu wase wanihawukela waniwela. Jesus. Sasifile madoda, sasibulawa sisono, Thank you, Jesus. sasifile nathi siziphoso nasizono. Jesus. Kodwa umusa ubabalo lukaJesu, ubabalo lukaYesu luhamba nenyaniso, lusixelela into esiyo lubese luyasithatha lusibeleke. Thina manqila, thina sidakwa, thina zifebe, sasitshwa ngumusa. Isonto lisisa nganto umusa. Jesus. Thank you, Jesus.
Masithini nango. Sithini ke ngoku? Masihlale esonweni. Andithi siphile emuseni sisele ubabalo wenu. Sihlale sihlele. Ukuze ubabalo lwande. Emadoda sihlale sihleli. Yo. Siphile esonweni. Kuba singabe grace. Siphile into esiyithandayo. Sikhonze ngokuzithandela. Senze nakanjani ngoba kaloku thina sigabe grace nakanye masithini nango yebazalo nakanye asinayo ifreedom yokuphila mathanda. Hayi uthi Jesu kayibisa ngabathanda ijoko yam siphuma ejokweni kaSathane singene ejokweni asihambe singekho ejokweni. Hayi akekho umuntu osindisiwe ohamba freely nje. Hayi saphuma ejokweni kaSathane elalisibulala sagela kwijoko kuthula yojoko ke kaYesu. Uthi Yesu phabathana ijoko yam nifunde kum. Hallelujah. Njengoba siphila nje sisesikolweni siyafunda. Asifundi kubaprofeti, sifunda kuJesu. Asifundi kubapostoli, sifunda kuJesu. Asibizelwanga ukungena kwisikolo sabaprofeti, sibizelwe esikolweni sikaYesu. Hallelujah. Fundani kum. Jesus. Thank you, Jesus. Fundani kum. Fundani kuYesu. Jesus. Thank you, Jesus. Masithini nango. Sithini nake ngoku. Sihlale sihleli na esonweni. Ubabalo lwami. Imani madoda xa uthola ubabalo kuyaphileka esonweni. Hayi nakanye. Hey nakanye. Shut up. Nakanye nake xa uthola ubabalo akuphileki manje esonweni. Yasinzo mna kuJuni ndasindiswa ngo94 ndinxilile 2025 zange ndiphinde ndiba ne-appetite yokuncila. Ndifumene igrace 1994 kwafika izwi lenkosi, kwafika ufefe lukaThixo lasunyayelwa. Wangena umusa kaNkulunkulu wathatha isidakwa sasesifukisiki lwangena ngaphakathi. uJesu mayesefikile ukhaba izinto mani. Akekho uJesu ophinda kuvumele kuphile wena. Asindiswa abantu besunya Yesu into ecacileyo. Izono siyaxolela. Jesus. Bantu bengacelelwa moto abazozithola nemitshato. Bantu bengathenjiswa ngemisebenzi, becelelwa ngepromotion, belahlekiswa ngentsikelelo. Ithi iBhayibhile ulizwi wasipha intsikelelo ezikunaphakade. Masawuthola uJesu awudingi ukhakhazela, ufuna intsikelelo. Yini madoda? Yini sawusindisiwe? Uledana nentsikelelo. Awuyazi ulizwi wakunika intsikelelo sikanaphakade. Jesu unentsikelelo sikanaphakade. Nawuthola uYesu awubhatali, awuthengi, uyinikwa ngofefe, uyinikwa ngobaba. Oh lubaba. Uphumelela ngobaba. Wenzela inceba. Emfaka bishop. Eyenu namhlanje
ethi umuntu usenoYesu kuthiwa udinga khululwe ngabantu. Yanamhlanje yanamhlanje ivangeli yanamhlanje ethi uYesu sefikile kuthiwa wena usenesiqalekiso funeke kuyonyathela abantu emzini akho bokhupha isiqalekiso. Yanamhlanje ekhaya yayingumzwezangoma akho makholwa anyathelayo ukuze kuphume ukufa. Emadoda wafika uYesu wangena enhliziyweni wanyathela ngokwakhe. Xa uYesu engaphakathi kuwe there is no curse engaphindi iphile. Emadoda ubaba loda lufikile luyawusitha umzi wakho wenu. Yanamhlanje uYesu wanamhlanje usebenza akhutshela isiqalekiso ngabantu. Kodwa uYesu esamtholayo thina xa uthole yena kwanele. Luya khona ingoma esazayicula ithi lafika lathi futhi enhliziyweni yami ivangeli liyayigcwalisa inhliziyo. Uyabona lento uba uthi unoYesu kodwa unxanelwa amakhwenkwe unxanelwa ukujola abeka wena. Jesus. Ngiyathandaza. Yabona namhlanje akungabanga lowa umuntu osizweyo engene esindisiwe engazange alale nandoda kodwa abe nabantu aleli nabo ngokwakholwayo. Sesindisiwe akholwayo. Engayekanga ukuthi uYesu ngaphakathi. Akekho man. uYesu owenza obukuthenga. Akekho. Amen. Akekho uYesu owenza ubudenge obunjalo. Lifundele le verse sithandaze nakanye incwadi kaTito masiye kuyo sithandaze sivale. Ngokulandela msindisi wena owakithi kazi noba bonke Butela bona Butela Omsango kulandela Omsangi Okulandela Musaka nkulunkulu ufika wonile ungena wonile afike wonile akuchole akuvuthulule akwenza ube sidalwa esitsha awukhulule umoya wakho awukhulule umoya wakho umusa ufefe lukaThixo What kaTito chapter 2 verse number 11 now uhamba nenyaniso la kukhona khona ubabalo kukhona inyaniso kulo ndawo la kukhona khona inyaniso there is a grace kaYesu apho Jesus once ubabalo lishunyayele lodwa bangayixelelwa abantu inyaniso abantu bathatha ivangeli elinamandla neliphilileyo balihlafune okwetshepisi abantu badlale ngalo ivangeli lihamba ngaphandle kokumoyika uThixo ivangeli lingamoyikiyo uThixo ingumyebhere wamayebhere diyamoyika uJehova wathathu yona amphoselwa nje obiyazika
Nengana Ingumyepheri Wamayeperi Yamoyi Ujehova Athathu yona Amphose Obiyazika Nengana Ingumyepheri Wamayeperi Yamoyi Athathu yona Amphose Obiyazika Obiyazika walubona uThixo umuntu lokho balungamajito wenza kubi emhlabeni bese sithi iBhayibheli uNowa wambabala uYehova hayi ngokuba uNowa wayelungele nje kodwa wenzelwa ifavor yokuthi phakathi kwesizukulwana sakhe wachokwa yena agcinwa. Maria wayefana nentombi zonke zakwaIsrayeli ezazinomthetho othi umuntu ongatshatanga kalali nendoda. Wayefana namantombazana onke uMaria. Isithunywa senkosi safika sathi vuya wena obabalwe, wathola ifavor hayi ngoba wayehlukile kumantombazana wakwaIsrayeli. Favor. Verse number 11 says siyathandaza. Na yefikile ifavor ikwenza wehluke ebantwini abangakayitholi. Masawuthola ubabala awunofana nomuntu ongekalitholi. Kuba lubonakala kubona bonke abantu bonke luvelile ubabalo lukaThixo, ubabalo lukaThixo lulusindisa futhi lubonakala kwabantu lusindisa luvelile luyasindisa lusiqeqesha ukuze thina luyaqeqesha noma kungasaqeqeshwa kodwa lusaqeqesha lusiqeqesha ukuze thina sikuncame abalufumeneyo sincame ukungahloneli Thixo ukungamhloneli uThixo sokukhala siyafundiswa siyatreyinwa noma kungavela abefundisi babuxoki abangasicalela into right unethamsanqa ofumene ubabalo ongangenanga kwi-salvation ngoba ebizwe kumngani wakhe unoyolo ongangenanga esontweni ngoba yena invitwe ngomnye nje qha wahlala kuloo ndawo waphoswa lufefe ngoba abantu abababalweyo kuthiwa luyabaqeqesha bakuncame ungamhloneli uThixo. ukungahloneli Thixo kuyancanywa uhamba nomuntu ukudelela uThixo umdelela uShumayela umdelela uyiworship umdelela ungumfundisi umdelela uyiprofeti umdelela ungumpostile kuyancanywa. Thank you Jesus. Ungamhloneli
awunawo amandla wokuncama ukungahloneli Thixo. Usizwa lubabalo kuba lubonakele ubaba yabasabantu bosincedwa lubabalo. Njengoba sijikeleza nje yemininzi imikhuba nemikhwa sekuphela inyanga nje Jesus. kebe baninzi sesileli nabo senza amanyala phakathi kule ndawo. Sisizwa lubabalo Ancede. Yo. aseluswanga. Hayi namhlanje sekulula ukujola noba usindisiwe uphinde uqhubeke usumayela. Izinto senziwa libala namhlanje uphinde ube nabantu ohamba nabo. Sisiziwe madoda Sathola umusa. ubabalo luyaqeqesha bakuncame abantu ukungamhlonela uThixo. Bakuncame kuba lubonakele kubantu bonke. Sikuncame. Uyabona sikhule abantu kawuthi abazothandaza kodwa kuzothandaza labangakholwayo athi bangabe unxibe isheti agijima athatha into ezokuthi ebonakalisa lo muntu ukoyika lo muntu kuzothethwa nawe. Umuntu ebengakwazi uthandaza eveze ingalo zakhe. Hayi. Nicimba abantu hayi ngumthetho ongasiThixo yayi kukoyika uThixo kubantu bengamazi uThixo bemoyika uThixo bengamazi. Akhonto imbi njengale yokuba abantu bathi bona bamazi kakhulu uThixo kodwa bajaje phela umoyika bambeze endlini zokukholwa babe sepulpitini ze hayi behlulwe ngaba abantu kwakuthiwa bazi kwaThixo abanaThixo kodwa aba bathi bona banayo uThixo bathi bamazi kakhulu uThixo kodwa behlulwa ngaba babengamazi. Hayi Yesu. hambaze kambe kubheka kwimicimbi yakho wabo enabantu abadala yezinyanya banxiba ndilisekileyo nxiba kakuhle. Omakoti banxiba into zobukoti kuyokwenza umcimbi wasemakhaya bahlonela abangasekhoyo more than ukuhlonela uThixo. Amebheke enkonzweni bahambaze Kodwa Yesu. abantu bamoyika uThixo abamazi thina sisindiswe amabandla engeyiyo lento ayiyo. Yesu. Kwasinzwe ngela xesha amabandla ebengakhanvaseli ukugcwala. Hayi. Ebebizela abantu kuKristu. Nansinzwe ngexesha amabandla sezi inkampani esebenzela uba umuntu makagcwala ibandla lakhe abe neemembers esininzi. Thina safika emabandleni esengamabandla ememeza uJesu. Thank you, Jesus. Ngabe izinto ezinxitywayo esitaweni entoni ezinxibayo mina yayizizinto eziyiKalvari. Hayi Calvary. Abantu bakhulula izinto ebebekade bezinxiba beze na sasisa impahla thina. Hey! Sisizipahla Zulu. sisizambatho zabantu sitshise sidlule zembatho sitshisa ibhlukwa bebezinxiba bengamankazi ezinamhlanje nimangazo ezikonzweni. Kostata kufika i-original gospel fika ivangeli. Ayazi abantu asihlala nabo sawuhlabelela abantu bazasitulela sihlala nabo phansi sithi sitela ke siyaba i-makeup ikwenza ube mhle lweruthi kwenza ube mhle kodwa ingxaki yethu inye qha we are preaching the original gospel the old one. Hey now Elias saselishumayela besibona abantu befuna uba ngabo because when you repent when uguquka you go back to your original ubuyela kumuntu onguye. Kanzenza umzekelo nyimi naba ndithi eminye izinto etshintsha imitshato ichitheke into yoba lo mntwana mandane lo umhlotshana wena iza lo xa ethatha bamqaba kakhulu
atshintsha angabonakali tu lo. Sibona umlungukazi. Elasoka njengoba limtshila nje. Litshila umlungu. Hey. Kuzofika ukutshona kwelanga. Iyatshintshwa lento ayifaka ebusweni. Kayigqiba ephuma ebhathini lo egqiba ukuhlala. La nkwenkwane bimtshatile liba ngathi Ayinguye. Uyi-opposite yalento ebeyibona emini. Hey. The more madoda igrace kaThixo ibilenza ibandla libe glorious, not gorgeous. Jesus. Abantu abasindisiwe ubumkhangela ene-natural beauty yakhe, ucekezela iglory kaThixo phezu kwakhe, not into zenze yena ngokwakhe. Namhlanje thina sifike kamabandla njalo. Namhlanje la siwabona namhlanje ayifeki ngoba umonakalo uqala kunkosikazi wami ezepastor angancibi. Sonke amakhosikazi afuna uhamba ngephayiti. Itayiti into yangaphansi sekuyinto okwenziwa ngayo namhlanje. Not ngabangakholwayo, ngamakholwa. Ngoba ayikho into eqeqeshayo. Into yangaphansi ukujinga kwehluthiko inxityiwe. Wehlutile. Uyabona lo usebenza kakhulu uThixo emabandleni ethu ayinguye lo weBhayibheli. Uyabona lo ungena sazela. Yina madoda akenethi isandla sesiyathandaza. Ivangeli ndilibalisele lezi zinto zazifundiswa ngabantu abadala zitreyina indlela yokuphila komuntu. Ivangeli kutitsha zona izinto zemvelo. Iyo le iBhayibheli yami ikuthi ba imvelo le yenu kanti ayinifundisile. So kusho ukuthi xa ungasafundisekeli babalweni fundiswa na imvelo. Now umuntu mayiphenduka eguquka ubuyiselwa ke-original yakhe. Now ngenxa yoba xa unkosikazi wami endehlule, akekho amankosikazi andenza kakuhle. Amankosikazi afuza umfazi kamfundisi. Hey. Safika abefundisi bethu bengabantu abadala, omama bandilisekileyo. Yasinceda loo nto. Now tazohlala phansi lentwazana, hlala phansi nazo izinto ezifana nezi sikhululeni bantu abami kuba xa besindiswa abasithathi kule ndawo sikuyo, bathatha i-original gospel. Bafuna bona ukukhulula yonke into, izazela zabo ziyavuswa ziphile, bayayazi i-original gospel. Abayithathi le fake sihamba nayo. Now siqeqeshwa lo baba. Ayikho lento, ayibonakali lento ngoku, kodwa ubaba lo lusaphethe into eyiyo. Amen. Siyathandaza. Ungalufumananga awuqeqeshwa, so wenza into oyibonayo isenziwa. Umuntu mayisindiswa ufana nomntana. Xa uzala lo mntana esemncinci ndimshiye belungwini, la mntana ndimyeka akhulele emlungwini, uyawukhula engathethe isimpondo sami, engenayo le culture ndinayo, ephila ngala meko yabelungu abaphila ngayo. Nawe usindiswa ufikele ebazalwaneni okhonza kubo beyilento, uthatha lento xa ubenelishwa lokungazalwa lo babalo.
Ngazalwa libaba. Ngazalwa libaba. Thola ivangeli ekuvumela uba wenze yonke into. Awu madoda. Awu Thixo. Siyinhlekisa ngenxa yoba singalithobela ubabalo. Olusiqeqeshayo sikuncamo ongamhlonela uThixo. Losiqeqesha sikudele. Ayinzimanga kuwe. Xa uthola ubabalo. Lula ivangeli kaYesu ngoba iphilwa ngamandla akho. Providewa ngamandla zezulu. Umoya Ngcwele unqabile, abaninzi basindiswe abazange baye nasemanzini ngoba yiko into engathi bangabhaptizwa. Kokwanto xa ungazalwanga lubabala awuguquki. So xa ungaguqukanga konke ifuna amanzi. Amanzi lawo bhaptizo akashunyayelwa ngamabandla ngoba ahamba nenhlambuluko. So xa uzelekile noba luthethwanga ubhaptizo lamanzi liyavakala pha kuwe kuba kufanele ubhaptizwe. Lutshwapha kuwe ngaphakathi ngoba umuntu oguqukileyo uhamba step by step ehanjiswa igrace kaThixo. So akusaleki umuntu namhlanje baba ngabefundisi bengazange babhaptizwe, babe ngabapostile bangazange bawathola amanzi. Because imnandi nalento ba abantu babe ngabapostile bengenayo ne-background. Umthole nje sengumpostile kodwa ungamazi ba wazalwa phi, uzalwa ngubani, ukhulela phi, liphi ibandla lakho, uphansi kwabani, ukhule phi, ngubani umfundisi igospel, uvele wavala semdala. Ubaba lo lusafumaneka. Ifamily yakho idinga ifavor kaThixo. Kukho izinto ezingakhulula imali ekhaya. Imali ikhona kodwa insoko libekho. Imali ikhona yonke into ibekho kodwa kungahlangani ngoba kudingeka ifavor kaThixo. Kukho into ezingalungiswa tu zilungiswe ngamandla onawo nemali onayo zifuna ifavor kaThixo. Ithi yakufika ifavor kaThixo zivuleleke ezi zinto bezivalelekile. Mayingekho ifavor kaThixo omnyuthi zebhangela sibhangelela ahlale pha nomunye ahlale pha ningevani nikhona ningabi nanqubela nikhona. Favor kaThixo xa ifika iyavula ifavor kaThixo. Qala ilungise character yenu nenze nibe bahle nivane nixolelane nithandane nibuyise favor kaThixo niqokolele ezintabeni ningadibani nifowunelane. Yesisi ndithona uYesu, yesisi ndiyakukhumbula mntakababa. Ifavor kaThixo yenza uba connected nabantu. Favor kaThixo. Cela sime ngenyawo sithandaze. Ivuselele isazela, ivuselele ubuntu. Ifavor kaThixo ivuselele uthando phakathi ebantwini. Yethi isazela zabantu ziphile. Ifavor kaThixo. Favor kaThixo yenza into ngeke sikwazi ukuzenza. Lapha amandla ethu aphela khona kudlula ifavor. Inkosi ndiphelelwe ngokwabo idlula ifavor nawe. Kwindawo esehluleka kuzo sinikezele sithi Nkosi sehluleke. Ifavor kaThixo sibeleke idlule nathi ngoba ifavor lapho uphelelwa khona iyedlula nawe. Vala amehlo ethu phambi kuThixo. Siyathandaza. Vala amehlo akho phambi kuThixo. Khona izinto wasizama iminyaka ngeminyaka ukha jikeleza abaprofethi, ujikeleza inyanga, ulahla imali yakho, uye ngapha nangapha, ufike uthi wafika umuntu wemimangaliso, uye kuloo tende kungalungi into. You don't need a man but you need Christ, the favor yakhe. Favor kaThixo baseyifikile yahlekisa. Bantu okudala bekhala bathi Nkosi siyabonga.
unombulelo njalo, hamba ngenyawo uthi Nkosi ndiyabulela, wawubone ntoni apha kum? Favor. Bathi abantu bebulawa sizinto ube singafakaleli, into bekumele basibulala wena zifakale ebantwini, ngoba ifavor kaThixo iyathwalana. Sibona sinje senziwe lo favor kaThixo. Nasebusuku nje lo favor ingahlela phezu kwakho. Usisehluleke, akho nto inhle okwazi uyenza, wehlulakele izono zenzele zonke kangangoba unomvandedwa noba sewulele, into ezimbi ziphezu kwakho, nayo ifavor kaThixo isekhona. Ivusa abafileyo, ibuyisa ithemba ngoba ngenathemba abantu abaxelelwe basoze nibe nto, kodwa ifavor kaThixo ifika iraphe ezo ntetho zathethwa phezu kwakho. Shandalabaka santa rimaya labaka seta labaka, favor kaNkulunkulu izemfakela ufuna uzothandaza. Ifavor kaThixo, ubabalo lukaThixo malehlele phezu kwempilo yami, ubabalo lukaThixo malehlele phezu kobomi bam, ukuze kukhanye emzini wasekhaya. Bafowethu, odadewethu, ifavor kaThixo satholala. Mhlawumbe walimala, wasayeka, wathi sowusindisiwe, walimala phakathi enkonzweni, walinyazwa, walimala, wawa, uyazama ukubuya kodwa uyastruglisha. Lalela likutshele, allow the favor of Jesus Christ yehlele phezu kwakho. Tonight there is a power, khona amandla akule favor akabutshintsha ubomi bakho. Udala uzama uphila impilo engcwele, uyahluleka ubuwenza ngawakho amandla. Thathela ubabalo lukaThixo wehlele phezu kwakho impilo. Cela uphakamise iingalo zakho, vala amehlo wakho, siyathandaza. Siyathandaza, siyathandaza, siyabulela, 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 siyabulela. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Siyabulela, siyabulela. Siyabonga, siyabonga, sibonga umusa, siyabonga, sibonga umusa, siyabulela, sibonga ifavor, sibonga ifavor, sibonga ifavor. Hallelujah, hallelujah. Siyabulela, siyabulela, siyabulela. We thank you, Master. We thank you, Master. Ngegama lenkosi uJesu, we thank you. Sibulela uqokola nathi emalanga nje, sibulela uqokolelwa lizulu. Akuthathanga muntu, kuthatha wena ngenkulu phasha. Siyabulela, sibulela unalo, sibulela uxelelwa. Siyabonga, siyabonga. Samkela sosisa, samkela lomusa ngegama lenkosi. We thank you. Sisamba ngenyawo kanjalo, sifuna ukuthandaza. Vala amehlo wakho, funa ukuthandaza nabantu bokuqala namhlanje. Abantu umuntu othi noba uyedwa, umuntu othi ivangeli into ohlule, ivangeli into oyisile, kodwa ngale mini yanamhlanje kahlulakele, isisahluleki, kodwa Jesu ngidinga umusa.
ndidinga ifavor kunezinto ezindibethileyo. Ndalahla ithemba, ndanikezela, kodwa namhlanje ndidinga ifavor yakho. Yolula isandla, siyathandaza. Ndifuna uthandaza nababantu abatshoyo namhlanje abathi ndizamile kudala ndimfuna uThixo ndahlukana naye, kodwa namhlanje ndidinga ifavor. Phakamisa iingalo zakho, ndidinga ifavor, umusa wakho, mercy, phinda uphane ubomi bam. Siyathandaza, cela uphakamisa ingalo wena odinga kude. Phakamisa ingalo, funa uthandaza. Ungabaleka usengaphambili, lowo kuqala ndifuna uthandaza naye. Khawuleza, siyathandaza. Khawuleza wena oxhome izandla, ubaleka usengaphambili, siyathandaza. Ndifuna uthandaza, ndifuna uthandaza. Oh Jesu, ndifuna uthandaza. Naba bantu bathi ivangeli yandohlula, ndifuna aba bantu bokuqala abathi ndizama ubuyela. Icawe ndinayo, kodwa ifavor ndalahlekelwa ifavor. Musa kaThixo, phinda uyibambe impilo yam. Khawuleza, siyathandaza. Khawuleza, siyathandaza. Abesibini angase sikathandaza nabo ngabantu abathi Yesu nansi impilo yam, andisindiswanga kodwa ndidinga uYesu ayithole impilo yam. Baleka, siyathandaza usengaphambili. Oh Jesu, baleka, siyathandaza. Wena odinga kude phesheya kwesibaya, yizwa izwi lethu. Oh Jesu, yizwa lethu. Uyele ekhaya. Hey, my God. Jesu, wena odinga kude ondinda phesheya kwesibaya, yizwa uyele ekhaya, uyele ekhaya. Oh my God, uyamntwana, uyamntwana, phambili, xhoma izandla zakho, vala amehlo, unyusa inhliziyo. Kunexholi ekubiza athi woza, woza mntwana, uyabizwa ekhaya. Phakamisa iingalo zakho, uthethe namazwi. Ndalandela emveni kwam, siyathandaza. Thethe namazwi kwakholo, uthi Nkosi uYesu, ndiyabulela ukuba ndingekafi, uthethe nam ngolu hlobo. Ndive kakuhle, ndiyaguquka,
ndibuyela kuwe, ndiyakwamkela Yesu, tshintsha inhliziyo yami, ndiyakwamkela Yesu, ngena enhliziyweni yami, ngena ebomini bami, xolela izono zami, xolela amatyala wami, ngegama likaYesu waseNazaretha. Ndiyakwamkela, ndiyakholwa ukuba wafa waphinda wavuka ngenxa yezono zam, egameni likaYesu waseNazaretha. Cela sithandaze, sibulele, sibabeke izandla. Baba wethu unamandla, siyabulela kakhulu. Thixo wethu ophilayo, sikunikeza udumo, sikunikeza inhlonipho. Baba wethu onamandla, Thixo wethu ongcwele, siyabonga, siyabonga, siyabonga. Wehlukile, siyabonga, siyabonga, siyabonga. Oh, siyabulela. We give all the glory. Sibulela ngaba, sibonga ngaba abazileyo. Baba wethu onamandla, sibulela ngaba abalandileyo. Oh Jesu, siyazi Baba wethu onamandla ukuba khona yedwa zayo engatsalwanga nguwe. Baba wethu onamandla, sibulela ngoba emalanga usabatsala abantu, usababizela kuwabantu. Father, we thank you in Jesus' mighty name. Baba wethu ongcwele, siyabulela kakhulu. We glorify your mighty name. Ngegama lenkosi, we thank you. Ashayelo Jesu izandla kakhulu ngegama likaYesu. Shaya izandla zakho kakhulu, shayelo Jesu ngegama likaYesu. Siyabulela kakhulu bangcwele egameni likaYesu Kristu waseNazaretha.